Ouais l'équipe, bienvenue sur ma chaîne YouTube, une chaîne dédiée à des ouvertures, notamment sur des Pokémon. Et aujourd'hui on va s'ouvrir le coffret Ronflex V. Acheté celui-là, je l'ai acheté à Carrefour. Hein. Je pense que c'est une exclusivité Carrefour. Et par la suite on va aussi s'ouvrir un petit tripack de Reine de Glace. Je pense qu'on va commencer par le coffret Ronflex. Hein. La petite nouveauté du jour. Je vais l'ouvrir. Bon, la petite carte Ronflex là, elle m'intéresse pas de ouf. Mais bon, c'est une petite une carte promo que j'ai pas. On va s'ouvrir ça. Hop là. La petite Ronflex. Hop, je vais la mettre sous slip direct. Juste après. Et bon, je les donne pas les codes online parce que je joue là-dessus justement. D'ailleurs, si vous avez des codes amis, comme ça on joue ensemble. Pas de problème. Et la Jumbo. Hop là. Alors, on a quoi dedans? On a Évolution Céleste. On a deux. Une éclipse cosmique et un voltage éclatant. Bon, je crois qu'on va commencer plutôt sur le voltage éclatant parce que c'est une série que j'adore. On va voir ça tout de suite, ce qu'il y a dedans. Hop là. Hop. Alors, on va tout de suite commencer par une énergie. L'immonde. Médaille du héros. Énergie revêtement. Neuf. Anchouette. Wilmer. Mélofée. Rototope. Et la petite reverse qui est d'Eden. On va voir si on a quelque chose. Oh my putain, t'es mal la carte, wesh. Une carte gold. Ah, ça sent une dresseur, ça. Ouais, c'est une dresseur. Cap d'endurance. Putain. My god. Oh, la sleeve, hein. Pas mal, hein, ça commence bien. Hein. Ok, bim. On va enchaîner avec Eclipse Cosmique. J'ai du mal à l'ouvrir. Hop. Alors, une énergie. Mon griffe. Aquali. Elle est pas mal, hein. Appel aux escouades. Brindibou. Brocellum. Tanmorve. Magnéti. Evoli. On va tomber directement sur la reverse qui est Azuril. On va voir ce qu'il y a derrière. Un crapustule. Il est éclaté. Oh, God. Bon, le plus intéressant, hein, les évolutions célestes. Ah, j'aimerais bien avoir une petite alternate. Hein. On va voir ça. Hop là. On commence tout de suite par une énergie. Rouleau du dragon. Croc. Floette. Géolite. Tournicoton. Love disque. Passe rouge. Loupio. Chlorobule. Un petit pomme drapie. Pomme drapie en reverse. Et qu'est-ce qu'on a derrière? Carte éclatée. Un petit cotovol en holo. Allez, je vais la sleeve quand même. Je sais même pas si je l'ai celle-là d'ailleurs. Enfin, je regarde.
Alors, le dernier booster en Octali du pack Ronflex. Alors, on commence tout de suite par une énergie psy, Hippodocus, Guerriègle, Glace chanceuse, Lobe disque, Grenipio, Paricool, Flabébé, Carvana, la reverse qui est Dratatin, et la dernière, Éclateus. Oh putain, c'est la pire des rares, hein. Comment il peut faire ça? Une rare Froussardine. Par contre, cette carte, elle est pas mal dans le jeu. Avec des énergies, là, il peut faire très très mal. Ok, bon. Une petite gold, hein. On va pas cracher dessus. On va enchaîner tout de suite par un petit tripack, Reine de glace, avec le petit Evoli que j'ai déjà en plusieurs fois d'ailleurs. C'est la carte Evoli. Le petit jeton qui va avec. Qui est d'ailleurs, c'est qui? Je crois que c'est Entei. Ouais. Ok. Donc on a Reine de glace. On va commencer par lequel? Allez. Tu le feras. Énergie feu, sentier blanchime, coxyclac, lanterne accueillante, topiqueur, pyronille, sépiatop, rocabo, fantominus, croquine en reverse, et derrière, carte crédit, tauros en holo. Ah, je crois pas que je l'ai fait. Petit holo. On va enchaîner avec Elector. Allez, un petit alternate là. Petite alternative là. Énergie. Alors, Scobolide, Badabouin, Dylan, Blitzy, tout à fait, Smogo, Polichombre, Engourmand, Casque costaud en reverse, Gorithmique en holo. Je crois pas que je l'ai aussi. Ok, on passe au dernier booster. Énergie psy encore une fois. But du Ninarbre. Énergie spirale. Dylan. Oh my god. Je me suis spoil. Oh, c'est éclaté. Putain, il était éclaté ce tripack de... Bon, ok. Donc voilà, la fin des ouvertures. Bientôt, je vais vous ouvrir du lourd. Des coffrets Zation V-Union, Amphinobi V-Union. Un peu de célébration aussi. Donc voilà, n'hésitez pas à vous abonner à ma chaîne YouTube et à me suivre sur Instagram. Je vous remercie.